You give me something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is right, can I get a witness? You give me something to believe in. Ndikulandirani nonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Uthenga umene lero tigawane mutu wake ndi mukufunika mugone pang'ono. Mukufunika mugone pang'ono. Tiwerenga mawu amene ali m'buku la Genesis chapter 15 kuyambira ndime ya 12 kulekeza 18. Genesis 15 kuyambira 12 kulekeza 18. Ndipo linali kulowa dzuwa ndi tulo tatikulu tinamgwera Abraham. Ndipo taonani kuopsa kwa mdima waukulu kunamgwera iye. Ndipo anati kwa Abraham, ziwisa ndithu kuti mbewu zako zidzakhala alendo dziko la eni nizidzatumikira iwo. Ndipo adzasausa izo zaka 400. Ndiponso mtunduwo adzautumikira ine ndidzauweruza, ndiponso pambuyo pake adzatuluka ndi chuma chambiri. Ndipo iwe udzanka kwa makolo ako mumtendere, nudzayikidwa ndi ukalamba wabwino. Koma iwo adzabweranso kuno m'bado wachinayi, pakuti mphulupulu za Amori sizinakwaniridwe. Ndipo panali pamene litalowa dzuwa ndi kudza mdima, taonani ng'anjo yophuka utsi ndi muni wa moto wapita pakati pa mabanduwo. Tsiku lomwelo Yehova anapanga chipangano ndi Abrahamu nati, ndidzapasa mbewu zako dziko ili, kuyambira pa mtsinje wa Egypto kufika pa mtsinje waukulu, mtsinje wa Euphrates. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha kuwerenga kwa mawu amenewa. Pamene tikugawana uthengawu, tikupemphera kuti inu Mkhosi Mzimu Woyera mukachite monga mmene mumachitira nthawi zonse, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mukufunika mugone pang'ono. Hani metawerengai Mulungu amapanga pangano ndi Abraham. Komano zikuoneka kuti Mulungu amapanga pangano ndi Abraham ali mtulo. Mene Abraham amadzuka, Mulungu asaina kale. Akuti tulo tidagwera Abraham, ndi Mulungu anamba kuyankhula kupereka malamulo amene akhale mu pangano limene Mulungu akupanga ndi Abraham. Koma Abraham ali mtulo. Paka na utsi unafuka kusonyeza nsembe, kusonyeza kusindika kapena kukwaniritsa kwa pangano. Ndipo Abraham mene amadzuka, pangano lasainidwa. Zikuoneka kuti nthawi zina pamene Mulungu akufuna kupanga chinthu chachikulu chimene tikuchitcha kuti major operation, amayamba kugonetsa munthu tulo. Tikawerenganso nkhani ya Mulungu mene akupanga Eva kuchoka kwa Adam, imene kuchokera pa Genesis chapter 2 verse 21 mpaka 22. Bible ikuloza kuti koma Yehova Mulungu anamgonetsa Adamu tulo tatikulu. Si tulo takita tingone kuma tatikulu. Abrahamu sanagona tulo tatikulu. Ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yake imodzi natsekapo ndi nofu pamalo pake. Ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga kazi, ndipo ananka naye kwa Adamu. Pamene Mulungu amapanga chinthu chachikulu kupanga Eva, anagonetsa tulo Adamu.
Ndoada mmena mazuka nango dagwa mayeli bambali baja wali abenda tude Mrs. Adam. Mulungu akafuna kupanga chintu chachikulu chikuoneka ngati kuti nthawi zina amafuna tigone. Tikawerenganso nkhani ya Samuel ku buku la 1 Samuel chapter 3 verse 2 mpaka 4, tikuonanso chimodzimodzi zomwe Mulungu pamene amafuna kuyankhula ndi Samuel chinthu chachikulu pamene Samuel amayitanidwa kutumiki kwake. Bible lifotokoza kuti ndipo kunali nthawi yomweyo Eli atagona m'malo mwake, maso ake anamba chizirezire osatha kupenya bwino, ndi nyali ya Mulungu isanazime. Samuel agona mkachisi wa Yehova mmene munali kasa Mulungu. Pamene Yehova anayitana Samuel, ndipo anayankha kuti ndili pano. Mulungu amamona Samuel asanagone, masana akuyenda ali bwinobwino, koma akugona atangopita kugona Mulungu atiwamba kuyankhula. Andi ukuku kunali chiyambi cha utumiki wa Samuel, kunali kuyitanidwa kwa Samuel amene kusogolo kwa nakhala mfumu ya Israeli, anakhala otsogolera na Israeli. Hallelujah. Mulungu akafuna kuchita zinthu pamoyo wathu, amafuna attention yathu, amafuna kupezeka kwathu. Koma anthu nthawi zambiri sitipezeka. Kutupitira kupezeka chonchi, koma Mulungu kuti atiyankhule sitipezeka. Ndipo Mulungu pamene amapanga pangano ndi Abrahamu anadziwa kuti izi sizo kuti Abrahamu ndikamamuuza iye azikhala kuganizaso zina, ndingonese asaganize china chilichonse ndingomuuza pamapita kazanguna zonse zasaini. Iniyo ndine tikudziwa kuti nthawi zambiri kuchipatala akafuna kupanga operation amara agonese kaya sapanga operation mkhali maso chifukwa atakuchosesa zina munthu unotai icho chose ni icho hayi akuza kupereka maganizo ake munthu pa operation akuizwa ndi ya doctor, koma chifukwa choti akuona munthu atakumapereka atatu kumwina kumayankhula nkhani mayankhulisa a doctor ali busy afuna akhale focus, atakumafunsa mafunso a doctor mmachokera a doctor kuli umlinza kazi ngati zindawo yomufunsa doctor imene pamene doctor akupanga operation ndiyamba kuti nkonese asamayankhulisa asamaonesa asafuse anthu ambiri. Mulungu akulephera kuchita nafikatu chifukwa tili maso. Panafunika kugonako pang'ono, tikagona nditiziwe chimene Mulungu akufuna, tiyambe kuyendera zimene Mulungu akufuna. Kugona ndikusiya nzeru za ife pambali, ndikusiya maganizo ife pambali, ndikuyendera zimene Mulungu akufuna. Akristu tinazolowera masiku ano, Ambuye atithandize, koma chonsecho kuzithandiza weka. Ambuye atithandize, okay, chabwino. Mwina pali nkhani, mwina pali zinthu zofunika kukonza, azimezi tingwasira Ambuye kuti aone kuti zipanga bwanji. Zomwezo kuti wasira Ambuyezo mama kufuza kuti basi chazibwanji kuti ine tumeja ndi asisapita konso. Nimasala wasira Ambuye. Ababa ndendi Ambuye ndiwe. Timakamba ngati zinthu zotikwasira Ambuye, koma chonsechi tikupanga ndife. Tikupanga ma decision toka. Tikudziwa choona ndife, osati Mulungu akutionesa kuti choona ndife. Si Mulungu akutiunikira, koma ife tikuunikira kuti choona ndife. Choona malinga molingana ndife. Ndichifukwa chake Khristu timakhala ogwirana. Kuti kupita kuchechi limodzi. Mulungu akunena musakwi kwiyani koma zuwa lisalowe musana kwiye. Ngati tikukwiya
mwezi wa tundu, chaka cha tundu tili chikwire koma chosecho kuchali chichonchi tufunika tigone gona tizindikira kuti kodi Mulungu akuti chani. Pena ine ndimaona kuti mina Mulungu pena amaseka chifukwa maona ngati mina ndi game imene tikupanga ndi game, because ntchito ya Mulungu, ufumu wa Mulungu ufunika uyendere malamulo a Mulungu amene ali m'Baibulo, osati maganizo mwathu. Ife asogolera, ife akhristu tikuyenera kutenga zimene zili m'Baibulo osati maganizo athu. Tisayendese mpingo ndi nzeru zathu, tisatumikire mpingo ndi nzeru zathu, tisapite ku chechi ndi nzeru zathu. Nthawi zina mapemphero athu sayankhira chifukwa zimene tikupemphera zimene tikupanga zosiyana. Kuyankhula pemphero koma osati zimene ifeyo tichite tisata zimene zili mu pemphero. Amwere ndipo maso pano tikukwezana, inu ndi Mulungu wabwino, inu ndi Mulungu wokhululuka, iwe sunakhululukiriza ali momwemo. Ndi Mulungu amati ukumaziwa ndinokhululuka, ayi kunakaziwa unakhululukira zozabwino sibwezi kuyenda ndi chidani chimene. Chifukwa chake Abraham anagonesa tulo, chifukwa kugona tuloku chifukwa choti anthu fe tili busy. Ndivaike timapezeka tili mchalichi tikumvesera uthenga monga mmene umwe mukumveseramo, koma ena muli pa WhatsApp mukuuzana ndi mukutumizira na ma message ndi azanu. They have just started angoyamba kumene. Komanso ena tili mchalichi kuma maganizo athu akuthamangira kumpira. Wayamba undiuzetu nditakutuluka ukakauti wayamba kama maso anu ndikuti vuto la ife anthu taseza zambiri, taseza njoti nthawi zina munthu kukufusa zina kumayika zina chifukwa iweyo kuyankha zimene zikudusa munthu osati zimene wamva. Olachifukwa chake nthawi zina wala uthenga omwewo kuupereka uthengawo iweyo Mulungu ulandira uthengawo ukawutanthauzira malinga ndi zimene zili munthu. Naona lero checho naziwa munaziwa chani za munthu zimene tasungazo akatundu olemeraja amatithandizira uthenga uja kukankhira ku chimene ife tikuganiza osati chimene malemba akunena. Komanso ngakhale ife ndachina alalike tikasenzaso zambiri malo mawu atimboapereka monga mmene alili timapereka sunafe ndi katundu amene tasenza uja kuti timkhululire kwathu chikamphutikire. Iya sichoncho ayi tifunika tigone pang'ono azibusa, tigone pang'ono Mulungu atipange operation. Ino mumadziwa kugona kumene tikunenawo adufe mutu mwathu muli makiu azinthu, makiu zili pa line zinthu zili pa kiu. Ndivange ina sitichedwa kuvanda muka sichedwa kuvanda chifukwa mumakauti zili pa kiu. Mmadziwa ino anthu akakhala pa kiu amatopa, so amaluza patience chifukwa atopa. Munthu wapa kiu umafunira kumwera mklabini. Munthu wapa kiu musamuone munthu wapa kiu muzaone kumalo kumene madrive ambiri saida bwino ndi kumalo kumene kumachuluka makiu kuti misewu mwina sili bwino mwina siokwanira nje kumakhala makiu ambiri so madrive amakhala atopa amaka arafu chifukwa makiu anachuluka. Ndizo Kristo ability ndi makiu mutu azinthu timakhala osachedwa kusokonekera kani ngono taitembeluza
nkhani ya simple ya straightforward taizungulise kuipinda kudapoti kani yake yomweyi tilibe mtima womanga koma tindi mtima oti tikutule oti tikamapita ku meeting chilipita kuti meeting tukakambirana zachani ku meeting ndikakutule zomwe zili nazo anditi tikule kune meeting cholinga chake tifuna tikamange chani tifuna tikamange malomoti tonse tizipita ndi maganizo ofuna kumanga chinthu chija kukonza chinthu chija kuti cholinga cha kusonkhana kwathu kukwaniritsidwe koma tikuona ngati ndi opportunity ndi mwayi ukakutula zinthu zimene takati kuzisunga tayayitatu. Chikuyenera tigone pang'ono. So nkuteka tikusemphana ndi zimene Mulungu akufuna kuchita chifukwa choti ifeyo tili maso pali tulo tofunikira tulo ta Mulungu timene timafunika ngakhale tikawerenga nkhani ya Paulo ku machitidwe athu. Paulo atazunza mpingo Kristu Yesu anakumana naye pa njira yapita ku Damasiko. Tikumva kuti Paulo atambaliwa anagwa pansi atazuluka pamenepo anakhala 3 days osadya komanso osapenya. Anampasa kusapenya Mulungu akuyankhula naye akupanga operation kuchoka pamenepopo Paulo anasanduka chipona cha Mulungu. Mulungu akufuna inu ndine tipumule ku zinthu za dziko lapansi ndi kuyamba kumvera za iye. Ndi izi n'chifukwa chake timanena kuti abale anga tiyeni tiwerenge mawu chifukwa mawu Mulungu amatithandiza kutikhazika pansi. Mawu Mulungu amatithandiza kutipasa tulo ku zinthu za dziko lapansi ndi kukhala maso ku zinthu za Mulungu. Ndimachike timanena kuti tiyeni tipemphere chifukwa pemphero ndi njira imene sikhoza kutithandiza kugona ku zinthu za dziko lapansi ndi kumvesera chimene Mulungu akuyankhula. Abale anga okondeka, inu ndine lero zina zimene timaziona ngati zikuchedwa zikudikira inu ndine tigone pang'ono kuti Mulungu achite nafe. Munzeru zathu titamaona ngati ife tikukhoza ife tikulondola koma wanzeru zoposa amene akudziwa chilungamo chenu ndine ndi Mulungu. Chedi mulole Mulungu atichite operation atikonze makani athu onse athe ku nzeru zathu zonse zikhale pansi, kudzikonda kwathu konse kukhale pansi, kudzikuza kwathu konse kukhale pansi, kudzitukumula kwathu konse kukhale pansi. Timulole Mulungu achite operation mkati mwa mitima yathu, achite operation mkati mwa moyo wathu kuti kuyambira lero tikakhala tikuchitika. Kandi fa bambo apa bandi tikakhala bambo kupirika, kandi fa mai apa bandi tikakhala mai kupirika. Pamene Mulungu akachita operation, pamene Mulungu akatigonezako pang'ono kuti tishite duka mpangano ambuya kudaliseni paja kumvesera kwanu takhale niso pomwe kuti wina pamene suzabwere ndothenga wina. Amen. Give me something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is right, can I get a witness? You give me something to believe in every season. My God, you're the reason. Always on my mind, never out of sight. Fear